Basari di datos di Philippine Statistics Authority. Di pagilian na Pilipinas kinadaan ti 82 probinsya. Pakiramanan ditoy ti Ilocos Norte. Ditunggal probinsya ket nagduduma da iti mapaspasaran a problema. Kas iti epekto ti bagyo, kinakurapay, trabaho, seguridad, edukasyon, salunat, infrastruktura, kenda dumapay. Dagitoy a problema ket maipapaayan ti solusyon. Babayan iti maputar ken may implementara paglintegan iti tunggal probinsya. Kas iti Sangguniang Panlungsod diti siyudad ti Lawag. Dagiti kameng ti Sangguniang Panlalawigan ti agaramid, mangadal, ken mangipasaka iti ordinansa a may implementar iti entero a probinsya. Ti Sangguniang Panlalawigan ket may saasangay ti gobyerno. Kas na iyataday iti 1991 Local Government Code. Timang bukbukel karaytoy ket ti vice-gobernador nga agserbi kas presiding officer. Dagiti nabutusan na bukal ken ex-officio members karaman na iti representante iti liga ng mga barangay, sangguniang kabataan, federasyon dagiti konsehal ken indigenous people. Ditoy Ilocos Norte. Ti agtaktakem kas presiding officer ket ni Vice Governor Cecilia Araneta Marcos. Dagiti met miyembro ti konseho kada iti 2 a distrito ket dagiti sumaganad. Iti 1st District, Honorable Rodolfo Christian Fariñas III, Honorable Saul Paulo Lazo, Honorable Franklin Dante Raspicio, Honorable Donald Nicolas, ni Honorable Porcia Pamela Salenda. Iti may kadwa distrito, Honorable Rafael Salvador Medina, Honorable Medeldorf Gawat, Honorable Aladin Santos, Honorable Giancarlo Angelo Crisostomo, Honorable Jonathan Turalba. Ito nga iti ABC President ket ni Honorable Ryan John Pascua, iti SK President ket ni Honorable Eldridge Viernes, kasama ten iti Philippine Councilors League President ket ni Honorable Andy Lau, ken iti Indigenous People Representative ket ni Honorable Cheryl Tabangay. Iti tunggal ili ken syudad dito'y probinsya, kinadaan ti bukod a legislative body. Ngem no itasig tayo ti trabaho dagitoy ket napatpateg iti trabaho ti Sangguniang Panlalawigan. Sakbay ang maimplementar iti maysa nga ordinansa wenno resolusyon iti maysa nga ili ken syudad ket dumalan nga umuna daytoy iti panang tingiting ti Sangguniang Panlalawigan. Kasapay anumang putar ti resolusyon wenno ordinansa iti Sangguniang Panlalawigan ket iti entero a probinsya iti paka-implementaran na. Kasi iti Sangguniang Panlungsod dito'y syudad. Tikang rona na trabaho dagiti bukal ket agaramid ti paglintegan ken saan nga agibunong iti ayuda. Kalpasan, iti talo atawen a panagtugaw da kas bukal. Nakaaramid nga ta dagitoy iti ordinansa a makatulong iti pagsayaatan ti kaaduan. Wenno maisada kada iti arig na para abutlaeng iti tugaw. Karito agundaway intayo Ammoen numano ken anang ordinansa ti naaramidan ken naipasadi Sangguniang Panlalawigan ang mga tulong iti pagsayaatan dagiti umili babaen ti datos wenno impormasyon na naalat ti Bombo Radyo Lawag News Team manipod iti Sangguniang Panlalawigan Secretariat Office. Dagiti kaadwan naggakat anay pasa manipod Enero 2022 aging kay December 2024. Umuna iti listaan ni Honorable Donald Nicolas nga daan iti 70 ket 3 agakat pakiramanan ti ordinansa apan nakausar ti bingay ti probinsya nga Ilocos Norte iti Virginia Tobacco Excise Tax agatada 328,719,749 pesos kada iti nagduduma a proyekto ken serbisyo. Panakapartuat iti nagduduma a plantilla positions kaya iti nagduduma a pag-opisinaan di Provincial Government of Ilocos Norte. Ken ordinansa ang mga aprobar ti annual budget ti Provincial Government of Ilocos Norte para iti tawen 2024 nga aggatad iti 2,308,357,194 pesos. Sumaruno ni Honorable Franklin Dante Raspicio nga daan iti 10 ket 3 agakat
Pakaramanan ti ordinansa, apan nakaipawil ti panagikot, panagaramid, panagusar ken panaglakot ti boga dito'y probinsya. Panakaikadeng, iti mabayadan na iti individual iti panagusar iti water park akukwa iti provincial government of Ilocos Norte ken panakabukel iti West Philippine Sea Council dito'y probinsya. Kabayatan na agpadamet nga aday ti upatagakat tanay pasa nga ordinansa ni Honorable Medeldorf Gawat ken Honorable Rafael Salvador Medina. Kraman kariti gakat ni Honorable Gawat ket iti ordinansa amang patibker ti vaccination program para kadagiti bakuna champions. Panakabukel iti Provincial Health Board ken panakabalbaliw ti Tourism Code dito'y probinsya nga Ilocos Norte. Karaman met, kariti gakatan ni pasan ni Honorable Rafael Medina, kaya di ordinansa panakabalpaliw di Provincial Ordinance No. 037-2023. When umasam amokas the 2023 Revised Quarry Ordinance of the Province of Ilocos Norte. Ordinansa panakaipawil da iti makaabeng kariti national, provincial, municipal, when city ken barangay roads dito'y probinsya, ken ordinansa amang imanmandar kariti kontraktor amaadaan ti road warnings ken safety devices kariti maiwayat a construction dito'y probinsya. Talumet agakat tinaaramid kenay pasa ni Honorable Porcia Pamela Salenda. Pakaramanan dito'y ti ordinansa amang imandar kariti establishmento, kumpanya, kenda dumapay ang mga iti 80% nga unskilled ken skilled amang mangged a residente dito'y probinsya. Ordinansa amang kidaw di 10% manipod iti pakabuklan na procurement iti Provincial Government of Ilocos Norte, NGAS, RLAS, kenda dumapay nga ahensya di gobyerno amay lukar para kariti nagduduma a serbisyo. Ken ordinansa amang suporta iti panaka-implementar ti Pantawid Pamilyang Pilipino Program iti Provincial Government of Ilocos Norte. Adamet ti sagaysa aggakat tinaaramid kenay pasang ordinansa ni Honorable Jonathan Turalba ken Honorable Giancarlo Angelo Crisostomo. Ti ordinansa iti panakaisiyangkat ti kadiwan ng Pangulo dito'y probinsya ti gakat ni Honorable Turalba. Irinto nga ordinansa panakabukel in Ilocos Norte's 10 outstanding police officers in the service ti gakat ni Honorable Crisostomo. Kabayatan na awan tinaaramid nga ordinansa ni Honorable Saul Paulo Lazo, Honorable Rodolfo Christian Fariñas III, ken Honorable Aladin Santos. Nakita tayo, irihusto ang naaramidan dagiti bukal dito'y probinsya. Si Asinno Karakwada, iti umno nga ado tinaaramidan na, ken si Asinno Karakwada, iti saan na nakaaramid ti pagrebengan na. Babaan karagitoy nga impormasyon, sapay ta makatulong ka na kayo amang kita ti umno a leader nga umno a mabutusan into no Mayo 12. Iti umaya panagbubutos, masapula pilyena na imbag na iti kandidato nga adaan inalat nga agbalin na bukal ti probinsya. Importante, arang iti agpampantay linteg kadadaan ti kabaelan nga agaramid karang iti pagalaganan saan na mapan iti sesyon tapno laeng agpa-present iti Sangguniang Panlalawigan Secretary kinagtutugaw aging gana amalpas ti sesyon. Masapul nga agbutos tayo basar karang iti naaramidan wenno track record ti kandidato saan nga gapon no asinno iti nangiendorso. Ada iti ima tayo, abutantes ti masakbayan ti bukod tayo a lugar. Kaputa no agriro tayo, ket makapili tayo kari iti awan kabaelan na sayang ti talo atawen. Ken sweldo gaputa agmulmulengleng tumetlaeng dagitoy iti posisyon. Dakkel ti akem, dagiti agpampanday linteg, iti panagrangay iti maysa a lugar. Kasi di probinsya, kaputa isuda ti mangsangal wenno agramid kariti ordinansa ken resolusyon ken isuda pa iti mangadal kariti nagduduma a transaksyon a serserken ti lokal a gobyerno. Para iti Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnir para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Masaracio. Bombo!